Cuenta la leyenda que había una vez un escorpión que quería pasar al otro lado del río, pero el escorpión no sabía nadar. Entonces fue hacia la ranita que estaba descansando plácidamente en una roca y le dijo: por favor, ranita, ¿me puedes llevar al otro lado del río? Yo no sé nadar y vos sabés nadar. La ranita lo miró y le dijo: pero ¿cómo sé que vos no me vas a picar? Vos sí tenés ese instinto y yo sé que vos me podrías picar, pero si sabés que si me picás me muero yo y también te morís vos porque vos no sabés nadar. No, no, ¿cómo voy a hacer eso?, dijo el escorpión. Si sea esa mi naturaleza, yo no puedo hacerlo porque sé que moriríamos los dos. Entonces la ranita se convenció y fue convencida por este escorpión. Lo puso en sus espaldas y empezaron a nadar. Empezó la ranita a hacer brazadas y brazadas, y cuando estaba en el medio del río, en el lugar más profundo, sintió un latigazo, un dolor fuertísimo. Y allí el escorpión la picó. Y la rana lo miró y le dijo: pero, viste, me ibas a picar. Y ahora voy a morir y vos también vas a morir, envuelto por las aguas del río. Y sí, era mi instinto y no pude hacer otra cosa. Eso era lo que pasó. Ambos murieron. Y esto nos dice que a veces los instintos, hay personas, hay gente, hay situaciones que parece que no pueden cambiar. Está en la naturaleza de ellos, como en la naturaleza del escorpión. Aunque creo que en lo mejor pueden ser cambiadas, pueden ser transformadas por el amor. Difícil, pero no imposible.